أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан вай шийна чухьа чудолаш йола ха, ханашка еза йола ха я, Дала шийна чухьа марха кхабар фарз даь йола ха я. Мархий бутт ба тахан вай шийна чухьа чубар, бусалба дина пхи ларда, цхьа лард я мархий бутт, цу мархий бетта чухьа вай марха кхабар Дала вайна фарз даь ба. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт хьатӀабарца гӀадваха волаш, мархий бутта чухьа ший Даьла фарз дӀалуш волга ховш, иштта цунца хьисап деш волаш, из мархий бутт кхаьба саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из марха долаш вола саг, иштта Дала шийна из баьхка боаккха, Даьла Элчано вайга баьхка боаккха, хьалха дӀа мел даха къиношта гешт дергда аьнна, марха кхабарца, из Даьла фарз долга ховш, цун чам болаш, из цунца хьисап деш волаш, из кхаьбача, из бусалба сага боккха ха ба. ТӀаккха из марха кхоабача хана сагага хила дезаш дола, цо теркал де дезаш дола хӀамаш да ши маьже я, эггара хьалха нийят да. ХӀана аьлча Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀара саго хьадеш дола хӀама цо хьадеча хана цун хинна дола нийятага хьежжа да шоана, цо хьадеча хана хинна дола цун нийятага хьежжа Дала цун маьл язбергба шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из нийят мишта да аьлча, из цо белгалде деза, цо хӀара дийнахьа кердадаха деза цо нийят, аз нийят дир кхоанара ди, укх шера чу фарз мархий бетта фарз марха кхаба аьнна, из белгалдеш, хьакъастадеш, хӀара Даьлагара хьа мел доагӀача дийнахьа мархий бетта из нийят де деза цо, сатасале хьалха из нийят даь хила веза из. ТӀаккха шоллагӀа йола маьже я الإمساك عن المفطرات, марха дохадеш йола бахьанех саг юхасецар да. Масала, саго марха долча хана ца ховш хӀама кхаьллай е ца ховш хӀама яьй, тӀаккха цунна марха дохадеш дац, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна марха дохадеш йола бахьан дац из, йоах Даьла Элчано, хӀана аьлча вицвенна, цо диача вицвенна цу майначул тӀехьагӀа, «فإنما أطعمه الله وسقاه», цун мел даьр АллахӀ ва шоана, цун дуъа даьр АллахӀ ва шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вицвенна цо диача. Нагахьа санна ший марха долга ховш волашехьа, цо дӀакхайда хӀама кхоале, е цо хӀама юе, мел кӀезига цо юе, мел дукха цо юе, из марха дохадеш йола бахьанаш бахьан, цунах саг лоравала веза. ТӀаккха марха долча хана цо Ӏоттадор хьалдийхе, ше цо Ӏоттадор хьалдийхе, цо, из марха дохадеш йола бахьанаш бахьан да. ТӀаккха нагахьа санна сагал шийла котдаьнна Ӏоттадор цунна хьалдоагӀе, цо из марха дохадац аьнна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, юхе йисалой ший марха дӀакхоабалда цо аьнна, доха ца деш. ТӀаккха цу марха кхабаргахьа адабаш да, адаб яхар цунгахьа йолаш йола оамалаш, эрсий меттала цунгахьа хила езаш йола этикет, цунгахьа лораде дезаш дола хӀамаш, из хьадаьчул тӀехьагӀа маьл хургболаш, йоал хургйолаш да бахьан да تعجيل الفطر, марха дастар сихдар, марха ший ханнахьа дастар. ДӀа пхьера ханага дӀа ца кхухьаш, марха ший ханнахьа ший дастар, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Нах дикадар дӀа ма буббаш шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, уж марха дастар сихдеш даим мел ба, шоай ханнахьа марха дастар, уж марха дастар уж хилар даим мел ба Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха саго марха доастача хана малагӀа хӀаманца марха доастаргда цо, мишта доастаргда цо марха, иштта тӀаьда хурма цунга яле, е из еце йокъа хурма царна доастаргда цо, е иштта хурма цунга карайоагӀаш еце, хи къурд баь иштта доастаргда цо, йоах. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, тӀаьда хурмаца марха доасташ вар. Свежий финик оал цох эрсий меттала аьлча. ТӀаккха нагахьа санна из еце, сушёный финики, йокъа хурмаца марха доасташ хиннав Даьла Элча. Нагахьа санна из еце, хи къурд баь дастар иштта деза да цунна. ТӀаккха марха долча хана цо цунгахьа лораде дезаш дола адабаш, адаб да السحور, саго марха дехкар. Саго марха дехкар, аьлча, марха дехкаргахьа йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «تسحروا فإن في السحور بركة». Марха дехкалаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, оаш марха дехкаргахьа беркат да шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Да, из марха дехкар бийсанна из Ӏуйра ламазга гарга йолча хана чухь дехкар деза да из. تأخير السحور, из марха дехкар тӀехьатеттар а, из а цун адабашха адаб да, из ханашха еза йола хана чухь, кӀеззига Ӏуйра ламаз ха хилале цхьа сахьат хьалха цо дийхкача, из деза да цун, тулжа да цун. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخروا السحور». Марха дехкар тӀехьатеттар даим мел ба, марха дастар шоай ханнахьа хьалха дастар, шоай ханнахьа марха дастар даим мел ба, са уммата дикадар дӀа ма даргдац шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа марха достача хана ший ханнахьа дастар дӀа, пхьера хана дӀатӀакхухьаш доацаш, марха дехкар а, бийса юкъе кхаьчача хана ца а дехкаш, кӀезига Ӏуйра ламаза хьалха, сахьат хьалха цо марха дихкача, из еза йола ха я цун. ТӀаккха тарло е ший кӀезига марха дехкале хьалха, кӀезига хьалха хьалгӀатта, ший тахӀаджуд ламаз даь, шийна дуӀа даь, тӀаккха ший марха дихка-дихка, из дӀавахача, из еза йола ха я цун. ТӀаккха дуӀайна жоп далара гарга йола ха я цун из, иштта белгалъяь вайна из ха. ТӀаккха марха дехкар къаьстта ламаза кхайкалца, ламаз ха хьахиллалца хана чухь дӀа ца кхухьаш, кӀезига 20 минот, 15 минот, 20 минот, кӀезига дукха а, кӀезига хьалха дийхка, соцадаь хила веза саг. ТӀаккха хӀана тешаме шийна, тешаме ший хургдолаш ший хӀама. ТӀаккха марха долаш вола саг лоравала веза, юхакхета везаш дола хӀама я хӀамаш да, саг тоам боацаш дола хӀама ший меттаца ца леладар, ца дувцар, яппараш еш ца хилар, харц луш ца хилар, كالشتم والكذب, харц ца лер, е яппараш еш ца хилар, والغيبة والنميمة, наха гӀийбаташ деш саг ца хилар, е наха юкъе мотт дӀа-хьа кхухьаш ца хилар, йоахар дӀа-хьа кхухьаш ца хилар, цунах адам лорадала деза. وصون النفس عن الشهوات, дегӀ ший юха къайлагӀа хинна хила дезаш хилар марха долча хана, كالنظر إلى النساء مثلا, кхалнаха бӀарахьежа рахтар, иштта ший дегӀа безам тоӀабаь волаш, ший дегӀа безам чӀоагӀбаь волаш, ший дегӀ къайлагӀа хила веза марха долча хана саг. ТӀаккха марха долча хана саг, мархий ха дӀаяхийта аьле, дӀо киношка, сериалашка, ашарашка ладувгӀаш, иштта ха дӀайохийташ хила марха долаш вола саг, из а цунах цу балхах юхакхетар марха долча хана. Иштта Даьла Элчано дийцар, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Аби ХӀурайрас дийцар, قال, аьлар цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна, аьлар цо: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Саг марха кхоаб аьнна, АллахӀ цунга хьашт вац шоана, из даарах, маларах юхакхийта ваьнна, АллахӀ цунга хьашт вац шоана, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из харц дешал цо, харц дош, е цунца Ӏамал яр цо дуташ веце, е цунах юхакхеташ веце, цо даарах, маларах юхакхийта вар аьнна, цунна из АллахӀ цунга хьашт вац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха марха долаш вола саг, из хӀама леладеш хуле, из гӀийбат шийгахьа, шийгахьа леладеш хуле, тоам боацаш дола къамаьл шийгахьа дувцаш хуле, цун мархах хургйолаш йола цун маьл цунгахьа эшабар хургда цунна. ХӀана хургда цунна, йоах, марха кхаьбачул тӀехьагӀа марха кхаьбарг хургва из, но амма цунгахьа хургйолаш йола цунна, цунах варгва из, хӀана аьлча, марха кхаьбача сагагахьа хургйолаш йола мишта я аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصيام جنة», йоах. Марха жожагӀатеи хьонеи юкъе йолаш йола пордув я хьона, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дизза из марха долаш, из дизза кхаба ма деза, марха кхаьба-кхаьба, из лорадаь, иштта хьа марха кхаьба хана чу тӀехьа жожагӀатеи хьонеи юкъе йолаш йола пордув я хьона из, йоах. Цунах, цу пордун, из пордув марха шийна хургдолча тайпара Даьлах кхераш волаш, цунца цхьана, из марха долча хана массадолча цу хӀамах озавенна волаш, юхакхийта волаш, ший мотт лорабеш волаш, иштта хила веза бусалба саг марха долча хана. Марха долча хана мотт, марха долча хана, марха доацача хана мотт чӀоагӀа лорабеш хила веза саг. Къаьстта марха бакъдолча хана мотт лорабеш хила веза. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», АллахӀага, къематденга иман дилла саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «فليقل خيرا أو ليصمت», дика дош алалда цо, е хоза дош алалда цо, е наха чудолаш дола хоза дош алалда цо, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший багара хьайоагӀаш йола Ӏе хоза йолаш хилва из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна кхы шийна иштта мара хӀама ала ца хой, наха хала хургдолаш дола хӀама мара ала ца хой, наха чудолаш дола хӀама мара дувца цунна ца хой, «فليصمت», цхьаккха ца оалаш Ӏад Ӏелла из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисага йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Сона шин хӀаман цхьана чӀоагӀо яь тӀаийца саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший шин мочхала юкъе йола маьже, ший шин кога юкъе йола маьже, из ши маьже сона чӀоагӀо яь тӀаийца, цу шин маьжен доал дергда, цу шин маьже лораергья аз аьнна тӀаийца саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз ялсмален цхьана чӀоагӀо ю цунна, цу сага, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа марха долча хана къаьстта цу хӀамах, саг цу балхах, цу дешах юхакхийтта хила веза саг, бусалба наха халахеташ хургдолаш дола хӀама а, бусалба наха чудоддоацаш дола хӀама дувцаш а, из леладеш хила йиш яц бусалба саг. ТӀаккха марха долаш вола саго марха доастача хана цунгахьа дуӀа дар суннат да цунна: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت», Везан Даьла, хьа духьа марха кхаьбад аз, Везан Даьла, Ӏа хьаденнача рузкъанца марха доаст аз, аьнна, цо алар: «ذهب الظمأ», Везан Даьла, хьогал дӀаяьннай, «وابتلت العروق», къамаргаш тӀоаделар, яӀни марха долча хана къамарг дийхьа, екъа ма хулий, тӀаккха марха даьстача къамарг тӀоаду. ТӀаккха «وثبت الأجر», йоал сацай, إن شاء الله, Дала, إن شاء الله, Дала аьннадале, аьнна, цо из алар, из суннат да цунна. ТӀаккха марха даста гарга йолча хана чухьа хиле саг нийслу, марха даста ха яьннай вайна, моцаг йовш я ер ха, сахьатага хьежаш, е чувуллаш, араволаш сагот деш хул. ТӀаккха иштта сагот ца деш, марха дастара гарга саго дуӀа де деза. Из дуӀа де ше кийчвала веза, ший ханнахьа ламаз ийца, ше хоза дуӀа де, марха даста ха хьахиларга хьежаш, иштта ше дуӀа де, дуӀа кийчвенна хила веза из, ше дуӀа де долаш. ХӀана аьлча, саго марха бага долаш даь дуӀа, из эггара гарга, жоп далара гарга дола дуӀа да шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шийна кхыча саго зулам даь вола саго даь дуӀа, цу сахьате Дала жоп луш да шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дас-нанас ший дезалхочоа боаккхаш бола сардам, из а цу сахьате жоп луш да шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа сага марха дастара ха хьатӀаеначул тӀехьагӀа цунца мац хьахургйолаш я ха яхаш, корзагӀа ца уллаш, ший Даьла цӀи яьккха, хоза ший ламаз ийца, хоза ший дуӀа де деза сага. ТӀаккха أن يفطر الصائمين, марха кхоабаш болча нахага ший тарло я цо марха дастийтар. Ший тарло я из нах хьабийха, ше волча царна даар лой а, ший аьттув беце царна дӀадихьа лой а, цо сагага, нахага марха дастар. ТӀаккха е нагахьа санна иштта ший тарлуш веце, е цу сага хурма дӀакховдаь а, е хи къурд цо дӀакховдабича а, цо из сага марха дастар доккха деза хӀама да, хӀана аьлча Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من فرط صائما», марха кхоабаш волча сагага цо марха даьстийтача, «كان له مثل أجره», цу марха кхаьбача сагах хулаш йола йоал хул цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Саго марха кхаьбача сага йоалагӀа, цу мархах хӀама эша ца луш, цо кхаьбача мархах санна, Дала цун марха даьстийтача сага йоал лу цунна, маьл лу цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мархий бутта гӀулакх фуд аьлча, мархий бетта чу леладе дезаш дола гӀулакхех гӀулакх да, эздий гӀулакх, дика гӀулакх, гӀулакхаш да, كثرة الصدقة, сагӀа далар дукхадар. Мархий бетта чу сагӀа телар дукхадар. وتلاوة القرآن, Къуръан дешар дукхадар, Къуръан дӀахьехар дукхадар, из мархий бетта гӀулакхех гӀулакх да, цун адаб да. والاعتكاف في المسجد, маьждига чу иӀтикаф дар. لا سيما في العشر الآخر من رمضان, къаьстта тӀеххьара дакъа мархий бетта чухьа, мархий бетта тӀеххьара дакъа хьатӀаеначул тӀехьагӀа къаьстта из 10 бийсанна, тӀеххьарча 10 бийсанна из иӀтикаф дар а, уж бийсаш лораяр а, из къаьстта тӀеххьарча бийсашкахьа, тӀаккха шийна ховчо Къуръан дешар дукхадар, Къуръан дешар совдаккхар мархий бетта чухьа деза да, доккха да, кхыча хана чухьа да, къаьстта мархий бетта чухьа. ХӀана, Къуръан ший мархий бетта чухьа Ӏодоссадаьд оаха, йоах Дала Къуръан чухьа, Лавхьул Махьфузера дунен сигаленашка. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Иштта болаш ба фарз мархий бутт ба ер, йоах Дала Къуръан чухьа. Шийна чухьа оаха Къуръан доссадаь бола бутт ба ер, йоах Дала Къуръан чухьа, Лавхьул Махьфузера дунен сигаленашкахьа оаха Къуръан Ӏодоссадаь бола бутт ба ер, йоах Дала Къуръан чухьа. Иштта болаш ба беза мархий бутт ба ер, Дала шийна чухьа Къуръан доссадаь бола бутт ба ер, Дала шийна чухьа Ӏибадат дар, шийна чухьа 1000 бетта чухьа Ӏибадат дарал сов деза долаш, бийса шин чухь йолаш бола бутт ба ер, Лайлатул-Къадр яха бийса шин чухь йолаш бола бутт ба ер. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر, йоах Дала Къуръан чу. Из Къуръан доссадаьд оаха, йоах Дала Къуръан чу, Лайлатул-Къадр яха бийсан чу доссадаьд оаха из, йоах Дала Къуръан чу, Лавхьул-Махьфузера дунен сигаленашка Ӏодоссадаьд оаха из, йоах Дала Къуръан чу. Хьона хой, йоах Дала Къуръан чу, Лайлатул-Къадр яхаш йола бийса фу бийса я хой хьона, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу хаттара жоп луш Дала йоах: Лайлатул-Къадр яхаш йола бийса خير من ألف شهر, 1000 беттал еза йолаш йола бийса я хьона из, йоах Дала Къуръан чу. تنزل الملائكة والروح فيها, малейкаш шин чухь доссаш йола бийса я хьона из, йоах, Жабраил малейк шоашца долаш, Дала Къуръан чу, Лайлатул-Къадр яхаш йола бийса. سلام هي حتى مطلع الفجر. Цу бийсан чухь болаш бола, бусалба болаш, иман дилла болаш бола нахага, маӀа сагага, маӀа нахага, кхалнахага малейкаша салам телаш йола бийса я хьона из, йоах. ТӀаккха цу бийсан чухь иштта малейкаша салам ца луш саг висац, йоах. ТӀаккха цу бийсан чухь хьо Ӏибадат деш волаш, хьо Далла гӀулакх деш волаш, хьо Къуръан дешаш волаш, хьо тасбихь еш волаш, хьо ламаза латташ волаш, иштта хьо Ӏибадат деш волаш, бийса дийна еш волаш хьо латтача хана, тӀаккха цу хьале хьога малейкаша салам далар из йоккха доакъало я. ХӀана аьлча Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса оттаяь саг, из дийна яь саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахь: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Мархий бутт дийна баь саг, из оттабаь саг, цу чухь таравихь ламаз дой а, кхыдола ламазаш дой а, цун бийсаш дийна яь саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цудухьа ший тара мел уж бийсаш дийна е а, уж бийсаш лорае а, тӀехьара 10 бийса къаьстта из лорае а, дийна е а, ший тарлуча, ший низ дӀакхоачача, ха дӀа а ца йохийташ, из дар доккха доакъало я из, хӀана аьлча, سلام هي حتى مطلع الفجر, цу бийсан чухь са хьатассалца, йоах Дала Къуръан чухь, малейкаша салам кхайкаду шоана, малейкаша салам кхайкадеш йола бийса я шоана из, йоах Дала Къуръан чухь. وعن عائشة, Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يجاور في العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 бийсанна Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, иӀтикаф деш вар из. ويقول, оалар цо: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 бийсанна из цунгахьа усердно из лораеш хилалаш, из тӀатаьӀа из лораеш хилалаш, аьнна, оалар вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. وعنها, иштта Ӏайшата дийцар, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хилар, قال, Даьла Элчано из аьлар: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Из бийса, из Лайлатул-Къадр бийса, из цунга хьежалаш, из лораелаш, тӀехьара йола 10 бийса, витр бийсашка хьалораелаш, аьнна, хьадис да Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна из мала бийса вайна хьабелгалдаь яц, вайна хьахайта яц Даьла Элчано, хӀана аьлча ший уммат дикангахьа, Ӏамал яргахьа совдалар дийзад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цудухьа Даьла Элчано вайна хьабелгалъяь яц из. ТӀаккха вайна юкъе тахан из бийсаш дӀайолаенначул тӀехьагӀа да интернете дан дале, кхычахьа мала бахьанистане, хьалла фанех деш мехка цхьаннахьа арахьа, иштта сийсара 21-гӀа бийса нийсъеннай аьле хьачудосс цхьа фотографи, сурт хьачудосс. Е 23-гӀа бийса нийсъеннай аьле хьачудосс. ТӀаккха цунах дегабуам бе саг дер ха никъ, дӀаяьнна никъ аьле, Ӏамал ца еш, цунгахьа юхасеце, юхакхет. ТӀаккха из маца хиннай, из маца хургья АллахӀ воацачоа хац, вайна хайта дац из Дала. Вай Ӏамалгахьа совдоладу, вай дикангахьа совдоладу. Нагахьа санна 21-гӀа бийса вай нийсденна дале, цу чу а нийсденна, Ӏамалгахьа нийсденна хургда вай Дала аьнна дале. 23-гӀчунгахьа, 25-гӀчунгахьа, 27-гӀчунгахьа вай нийслой, Дала Ӏамал къоабалъяь дӀаийцачарех долда вай, тӀаккха Иштта цу нийсденначарех хургда вай, вай из лорайой, вай из лелайой. Цудухьа из вайна хьабӀаргагуш дола хӀамангахьа сурт хьачутессача, иштта фуннагӀа деш моттиге, иштта цун Лайлатул-Къадре бийсай цхьацца куцаш дийца моттигаш мишта хул аьлча, дӀа Ӏуйрийна малх хьалбоалача хана малх зӀанараш йоацаш хул аьнна, из малх хьалбоалача хана зӀанараш йоацаш хиларца, из сурташ яхе сийсара хиннаяр аьле, моллагӀа бийсангахьа из дӀай-хьатӀатувс. Цудухьа наха цу хӀаманга дег буам бе, вай белгал ма дарра, тӀаккха наха дог эккха, цу хӀамах юхакхетта нах, ер-м хиннай уже аьле. Цудухьа из маца хиннай, маца хургья АллахӀ воацачоа хац, цудухьа вайна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, даьр, хьахьекхар, вайга аьннар фуд, тӀехьара 10 бийса, тӀаккха Дала Къуръан чу йоах: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». АллахӀа йоах Къуръан чу: Даьла Элча шийца шуга венаш дола хӀама хьаэцалаш, цунна тӀехьа даржалаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано ше шуга нахьи даь дола хӀама юхакхеталаш. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга хьаденар, вайга хьакхачадаьр, вайга хьахьекхар фуд, тӀехьара 10 бийсанна, Ӏайшатас вайна белгал ма дарра, رضي الله عنها, тӀехьара 10 бийсанна Даьла Элча къаьстта кхыча хана чухьа волчулга тӀехьара 10 бийсанна Рамазан бутт дийна беш вар из, из 10 бийса дийна еш вар аьнна Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатас вайна белгалдаьр. وعنها, иштта Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, аьлар цо: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча вар, «إذا دخل العشر الأواخر من رمضان», Рамадан беттагӀа тӀехьара 10 бийса хьатӀаеча, йоах Ӏайшата, «أحيا الليل», еррига бийсаш дийна йора цо, «وأيقظ أهله», ший дезал сомабоахар цо, «وجد وشد المئزر», ший юкъ ехкар цо, Ӏовижаш вацар из аьнна, Ӏибадатага со, Ӏибадат деш, Ӏибадата чу чу а ваьле, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏовижаш вацар из, ший юкъ ехкар цо, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна. وعنها, иштта Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча вар аьнна аьлар цо, «يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وفي العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيره». Мархий бетта хьатӀабеначул тӀехьагӀа, мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа кхыча хана чухь волчул Даьла Элча Ӏамал яргахьа, Ӏибадат яргахьа дукха соввалаш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цу мархий бетта чухь волчул тӀехьара 10 бийсанна дукха ден соввалаш вар Даьла Элча аьнна, иштта Ӏайшатас вайна белгалдаьд. ТӀаккха وعنها, иштта Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, аьлар цо, قلت, аьлар ше: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر», Лайлатул-Къадри бийса малагӀа я аьнна, сона нийсъелча, малагӀа цу бийсан чу сона нийсъенначул тӀехьагӀа, «ما أقول فيها», цу Лайлатул-Къадри бийсан аз фу аргда аз, фу дехаргда аз аьлча, قال, Даьла Элчано аьлар: «قولي», Ӏа ала: «اللهم, хӀай Веза Даьла, إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Веза Даьла, гешт деш вар хьо ва, гешт дар дукха дезаш вар хьо ва, Веза Даьла, Веза Даьла, гешт делахь сона, аьле, иштта дехалахь аьнна, Ӏайшата аьлар Даьла Элчано аьнна, шийга аьлар аьнна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатас иштта белгалдаьд вайна. АллахӀа ший къахетамца мархий бутт лорабе ма беза лорабе, мархий бетта хьурмат лорадечарех, бахьа ма беза дӀабихьачарех Дала царех долда вай. Мархий бетта хьурматаца АллахӀа ший къахетамца тахан адама юкъе доаллаш дола чӀир эцар, пхьенаш, моллагӀа дола кхыдола дехьа доккхий халахетараш, уж дита, уж дӀадаха, царна гешт де, АллахӀа дегаш хьаделлалда вай укх мархий бетта чу даар долалехь. Нахара иштта шийга декхараш доаккхаш, халон чу болаш бола наха декхар дита, уж хьалхабита АллахӀа низ лулба вайна, АллахӀа вай леладеча хӀаманга беркат доаккхалда вайгахьа. Иштта ер мархий бутт бизза дӀабахьа, ер лорабе АллахӀа низ лулба вайна, АллахӀа къоабалдаь дӀаийцача долда вай марха, вай Ӏибадат, вӀашагӀкхетар беркате долда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ЦӀера цӀи хетта хилар хьо вай да.